Dubai. Fan. Big fan. Big fan. Overall kita berisik lepas pregnant mangsih. Jotana no phone kaham te hai no hai lam sok phiro ani katal blog ang khakhayo no rong jotana kaham kereng tong bai khana hinai engke tini phungai siri boro phai hingke samono bazar ro phayo ri gobang ma tabuk second hand ri rok no khoriate ba hangke omo dam kom bai man khange kahmian di ba asuk dam riui 16-17 riui ri chuma slai omno 3-400 ka mano ke omo kahmian de ba kaham ka sui chumla ni nanguta ge ko borok rok bu phaibika borok bo second hand ka bang manai tonglayo orong ke chalarong ni sat by shoot kaham manthogo ngemo ke bolong hongnan bagadi kaham ni sai tongo gai ko manai sang ro phaijak gobang ma borong nane phailaijak ri second hand ni jorable tabo to masini ke ba engke te kursa jaga bo thangai nei ka obo jamper kaisa hamjak laikya borok hamjak laye borok jonowai sa kai chumui nai tonglayo engke haibono tangai na la saimia Bele dam goto gerong ngai dana lele sami kisa patla si samale sawo ngai pena suktung yata nge am sakai na sang nogo phai pekha ang nogo phai paye ang kheta mona khanai di iko bongke ani jampar ang mona khakaisa bele khenu kutung salbodi bor kai thanga ke tabuk mai ja sinai ko ani diboni moi hinga ke alu ro gangla gite mos deng tabong ke horni 8:30 baji tongo bokhe thututi gan resap tongo ke phungayei oko tok rok phiok na borok bo kotogui tongbai kha tokma bsaknai komte ke sangkholayong ke ang brush khaiye mia horni mai moi samani ro hobayei tei rok tukui musui ang kasang kha hangke ba moja rok kai tongo moja rok ka hui juta kutung rok ka hui tei tukubai jaba girja thana hinai iko buknai bo sui tei tuku khangke ambagi kasang soka angke tabo girja thana ne bagai ang ready ngnai girja phaisok pai ko borok baksa phaibai sugya ko hingke nai singi tongo satongo tongtei angka buri hikla ro phaisok paijak gete bo borok rokno nai singi tongo time bong sugya ko hingke ba tabukhe girja start ongkha te kan ro saplai tongo Besar? 20 teka. 20 teka? 20 teka mo markino organic 너가 당이 뭐지 가이사니 뭐야 안 들어 가이 Decoration खाना हिने कारे लाजक Baksa. Rangsak. Rangsak potong anak deh. Oi. Baik mere. Project tangna test ke chora din. Mumrinda test karna. Tam karon da bat ke sana ta. tam khai nai tong le choya sak nara ma thu jaga ne choya sak dora ani blog ma nai tong de ho ani blog tong de kha khai de yara bi nai ani bat thai roi tong go Christmas tree wo ni ko bat thai jak tai le tai thai ri ya ko da bat thai ma ya ko to nor kha
Zilik zalak tong mai kha. 나 당대. 너라 붙당 마 쳐봐. 안돼 문제는 걸어 decoration paya ko ke omoron ke satong pharani ton degar khana thato khai lamoi ang khana thok jagi tong khabo oborong no se tamone badi do khorang habi bono resam na musong resam nai lema sisung ani selaba haino 아니 무슨 시작해? Theatre ma paisa lai mani. Mo kwar kwar khai. Oborong ke to buri shikle phan pregnant mang se. Kancana re kancana. Iya. Nó kẹp đi đi. sing decoration rok pai suge ko haipano jongom tikhanon khana khlai laisina inke nogo jong thanglai sina am sakano ke ko yango jotono kurum gutum ka sok laijak mokha cute tung mokol khanga mokol ganang bori nai thok inke tinir bagan blog om sujaro nong sitong jotono kaham korung tong modi te ma laifene buskang blog roko te an video che sak nai tong mo bagi jotono hambai